mun tuamtuam, gam tuamtuam ah om Zomi Khristian u le naute, hih lai mun panin ah hih RVA Zomi Tongluan a za a ngai, a ngaiza mite khempeuh kong nusia hi. Tuni hun nautang nipi kal khatna ni nga ni in ah Lungdamna Lai Siangtho Marku at a lian 2 a neu 1 pan 12na i et ciangin ah Topa Jesu lungdamna thu tangko in a zin kawikawina Kapernaum khua hong tung a, tua lai-ah inn ah om hi ci-in mipi in a theih ciangin mipite in ah a om omna delh zihziah in ah omna ding kongvang lutna ding khat zong awng lo zah dong mipi dimin a om a, tua lai mun santakah mipite in ah Jesu pen Topa hi, Pasian Tapa hi ci-in ah umin ama thugen za nuam bek tham lo in ah natna nei mi khempeuhte a natna uh a damsak nadingin ah lunggulh in ah Jesu kiangah va pai uh a, mipi tam lua ahih manin ah cina khut le khe a zaw mi khat pen mi li in zawng in ah lut nading, Jesu kiang pai nading awng nawn lo ahih manin a innkhum vum vut letsuk in ah Jesu mai-ah luai tawh a khiatsukna i mu hi. Hih thu i ngaihsut ciangin ah a masa in ah Topa Jesu pen Pasian Tapa Khrist hi a, Pasian hi ci-in umin a manna khempeuhte tungah thu nei hi cih zong i up ding hong deihsak hi. Tua ahih manin ah hih thu sungah i et lian ciangin ah Topa Jesu in ah bang hong theisak nuam hiam cih leh amah i up ding, amah i muan a, amah i zot ding, tua pen hong theisak nuam hi. Tua bek tham lo in ah ei kia hi lo in ah mite huh ding hong deihsak hi. Hih khut le khe zaw mipa in ah Jesu kiang amah le amah pai thei lo hi. Tua ahih manin ah mi li in va zawng in ah Jesu maisan takah innkhum vum vut letsuk in ah a khiatna i ngaihsut ciangin ah ei bek hi lo in khat le khat kihuh diamdiam ding hong deihsak hi cih zong hong phawksak nuam hi. Khut le khe zaw mipa pen a ut mahmah hangin pai thei lo ahih manin ah, amah le amah pai thei lo ahih manin ah Jesu kiang tung thei lo hi. Tua ahih manin mi li in huh in ah va zawng in ah Jesu kiang va tun hi. Tua ahih manin ei zong kimkhatte in ah ei le Jesu bek kici in ah tua bek tawh kinga tampi ki-om hi. Tua hi lo in khat le khat kihuh diamdiam ding mihing nuntakna ah Pasian mi tampi innkuan hong bawlnate ahi zongin ah i ngaihsut ciangin ah khat le khat kipanpih diamdiamna hangin ah noptuamna le gupna ngah theihna ahihna zong hong lak nuam hi. Bang hiam cih leh hih mi lite in tua khut le khe zaw mipa va zawngin Jesu kiang va tun kei leh Jesu in na mawhna kimaisak hi, na lupna puan la cian ci lo ding hi. Tua ahih manin ah kha nuntakna, pumpi taksa damna ding le kha nuntakna ding mawhmaina i ngah nadingin ah kihuh diamdiam ding, thu kingetsak diamdiam ding, huh theihna thu le la tawh in, thathang tawh in, sum le paite zong i kihuh diamdiam ding hong deih hi cih zong i phawk deih theih ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah Jesu pen Pasian ahihna bek hi lo in ah mawhna maisak theihna aana nei hi cih zong i theih ding hong deih hi. Tua ciang ama kiang a tung mite, mawhnei mite ahi zongin, dam lote ahi zongin ah mawh maisakin dam lohna pan damna pia thei hi cih upna lianpi neih ding zong hong deihsak mahmah hi. Tua ahih manin ah mi kimkhatte in ah, Farisaite le Lai Siangtho siamte mah bangin ah Jesu pen in ah tua khut le khe zaw mipa kiangah na mawhna kimaisak hi, na lupna puan la cian ci-in ah thu a piak ciangin ah Lai Siangtho siamte le Farisaite in ah bang kam zang hiam cih leh, amaute in ah kua in mawhna maisak thei ahi hiam ci-in ah Jesu in mawhmaina a piak pen a muh ciangin Pasian lo gal kua in mawh maisak thei hiam ci-in ah amaute in ah zahko uh, zahpih uh hi. Tua mah bangin ah Jesu in mawh maisak theihna aana a neihna, mihing tapa in hih leitungah mawh maisak theihna ding thu nei hi ci-in ah Topa Jesu in ah Farisaite le Lai Siangtho siamte kiangah hangsan takin aana a neihzia, mawhmaisak theihna aana a neihzia na hilh in na gen hi. Tua ahih manin ah Farisaite mah bangin mihing le mihing mawhna kimaisak, mawh kisut cih khawng pen i tel loh luat man hi. Topa Jesu in hih leitungah hong pai ciangin ah mi khempeuh um dingin ah mihing suahna hong la a, gimna haksatnate thuakin lungdamna thu tangko in singlamteh tungah hong sih khit teh ka zo zo hi ci hi. Dawimangpa gam kisia in ah zawhna sungah leitung a khang a khang a, a piang ding mite in ah mawhmaina i ngah nadingin amah vantungah kahto ding ahih manin ah amah in ah kha tawh hong ompih ding pawlpi phut in ah tua pawlpi sungah mawhmaisak theihna aana a piak ciangin ah, tua mawhmaisak theihna aana pen pawlpi sungah siampite tungah nungzuite tungtawnin tuni dong om ahih manin Topa Jesu maisak mawhmaina pen tua pawlpi sungah Topa Jesu nusia lo amah tawh omkhawm tawntung in ah siampite tawh kikhen lo in ah mawhmaisak theihna aana a piakna zong i tel ding kisam hi. Hih mawhmaisak theihna aana pen Topa Jesu in ah bangci hunah pia hiam cih leh si in a thawhkik khit vantungah a kahtoh ma in ah nungzuipite tungah mi mawhna na maisak uh leh tua mi mawhna kimaisak ding hi, mi mawhna na maisak kei uh leh tua mi mawhna kimaisak lo ding hi. Hih leitungah na hente uh vantungah kihen ding, lei-ah na phelte uh vantungah kiphel ding hi ci aana a piak khit nungsang in ah Pasian a zuau lo, a kampaute a khel ngei lo Pasian i up leh tua mawhmaisak theihna pen i up ding kisam a, tua mawhmaisak theihna pen i hamphatna lian penpen hi. Bang hiam cih leh vantung gam pen a siangtho mahmah mite, mawhna a bang lo mite tun theihna mun ahih manin ah leitungah a mawh lo kuamah ki-um lo. Mawhna ka nei kei hi a ci mi in amah le amah kikem hi ci-in ah Johan Lai Siangtho laikhakna sungah i mu hi. Tua ahih manin ah tua mawh nei mite in ah Pasian kiang vantung gam nopsakna i ngah theih nadingin ah mawhmaisak theihna aana Topa Jesu nei a, tua aana pen Johan a lian 17na sungah i et ciangin ah Topa Jesu in mawhmaisakna pia hi. Tua hi Mate a lian 18, a neu 18 ah zong mawhmaisak theihna aana Topa Jesu in ah nungzuipite a piakna zong i mu thei hi. Tua ahih man tuni-in kong it u le naute aw, mi khat i huh, mite a tungah huh theihna ding lampi a omzia tuni-in ah tua khut le khe zaw mipa amah le amah in Jesu kiang zuan thei lo a, a zuan thei lo mipa pen mi a zuan thei a cidam mi lite in ah a va puak ciangin ah Topa Jesu na mawhna kimaisak hi ci-in ah na lupna puan la ciah in ci-in a sawl hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua bangci ngaihsut ding hiam? I khua i tui ah i naute zongin i hawhna i ciahna i omna munah Jesu a thei lo, kha dam lo, kha nuntakna a ngah nai lo mite Jesu kiang i puak thei hi cih hong lak nuam hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah mi khat ciatin mite huh thei i hihna, Khristian khat ciatin Jesu kiangah mite va puak thei, mawhna a nei mite, damlohna, zawngkhalna, pumpi damlohna, kha damlohna a nei mite i va puak ding hong deihsak hi. Tua ahih man mawhna thaman sihna ahih mah bangin ah natna tampite pen mihingte i mawhna hanga haksatna natnate zong a thuak thei i hih lam i kiphawk ding kisam hi. Tua ahih man mawhna tawh kipelh a cidam mi khat, kha pumpi cidam mi khat i hih theih nadingin ah tuni Topa Jesu in ah khut le khe zaw mipa kiangah na mawhna kimaisak hi, na lupna puan la cian ci. Ahih manin tuni a dam lo, a zawngkhal, pumpi dam lo, kha dam lo tampi eite in ah i mawhnate, i cin lohnate ngaihsunin Jesu kiang i zot leh Jesu in na mawhna kimaisak hi, na lupna puan la ciah in ci-in kam khat bek thu hong pia leh zong a damte, a nungtate i hi ding hi ci-in ah tuni in ah i kihanthawn nuam hi. A telsiam dingin a za ngaite khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen.